Gavana wa kaunti ya Meru, Reverend Mutuma M'Ethingia, naremetwe kinya mbere ya kamiti ya wonjorithia na utumiri bwa mbecha cia mwingi na arakwirigirio kinya rwari. Kintumiri yawe yi kamiti, M'Ethingia naetete barua yomwita Senate na indi iraririe umukinyila na nakuromba kanya ga kuthuranira boya macokio ya biuria biria biuritwe. Anthony Kathenya gatumenyithie cio nkuruki. Ita karia kanenkaniritwe ni katiba ga ucunkuni bwa utumiri bwa kigina kiri o mwaka wa kigina kiri thirikari cia kaunti gakirigagirwa gukinya muthia tariki 31 mweri wa 3 mwaka uju. Kamiti ya bunge ya Senate ya gucunkuna utumiri bwa kigina kiri ndwang'i nkurani cia thirikari cia kaunti ya CPIC ililwilwe ni kwingia indikithia riri ria watho na ni ithiritwe gitirimana na magavana kenda bacokie biria biria birwitwe ni mutari munene wa mathabu. I, Reverend Isaac Mutuma M'Ethingia, Governor of Meru. Muthenya wa umuthi, umwe wa magavana baria bareriritwe gukinya mbere ya kamiti ino ni gavana wa kaunti ya Meru Mutuma M'Ethingia. Aitha, kuringana na mwikari wa kamiti ino na seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi, gavana Mutuma M'Ethingia taumba gukinya gikaroni ino, akielithia arakinyirwe ni barua ya kumwita kiri mucemanio juri ncherere na macokio ma thirikari ya kiri biria biria biritwe ni mutari munene wa mathabu matari mabangabanganie. I would like to hear from the governor. Kuringana na mutari munene wa mathabu ma thirikari, gavana wa kaunti ya Meru Mutuma M'Ethingia na thirikari yae barerigirwe kwerithia utumiri bwa kigina kiri ndwang'i ithatu, ili utumiri bwa kigina na utungata bwa ugima bwa mwiri kiri thibitari mwanya mwanya cia kaunti ya Meru, witi na mbere kiri municipality cia kaunti ya Meru, amwe na utumiri bwa kigina kiri utungata bwa kambuni mwanya mwanya cia ruuji kaunti-ini ya Meru. We agree with your audit findings, Chair. I'm here to get wisdom from this oversight committee. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.